الله أكبر، الله أكبر. إن الصلاة ركن من أركان الإسلام. Ислам динни беш багъанасыны бириди. إن الصلاة ركن من أركان الإسلام. Хакъ керти болуб, намаз ол ислам динни беш багъанасыны. Сора Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала алай борч этген намазны. Бошунакъгъамы болгъанды ол затла? Уаллахи, бошунакъгъа болмагъан. Уаллахи, Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бир затны да бошунакъгъа этмейди. Бир харифни да бошунакъгъа джазмагъанды Аллах Субханаху уа Тагъала. Къарнашларым, адам айтыргъа боллукъду: «Ай, намазымы джетишдиралмайма, андан къалгъаным а бир да игиди, ма улум да игиди, бум да игиди, джюрегим да тазады», — деб алай айтыргъа боллукъду. Алай а ишни эм башына къараргъа керекди. Адам Аллахны аллына сюелсе, къыямат кюн къуллукъларыны ичинде эм биринчи намазы соруллукъду, дейди. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, алгъаракъда хутбаларыбызда алай айтхан эдик, ислам динни беш багъанасы барды да, ол беш багъананы ангылатырыкъбыз хутбалада деген эдик. Эм биринчи багъанасын ислам динни, ла иляха илляллахны магъаналарын алгъан эдик, альхамдулиллях. Бюгюн экинчи багъанагъа джетгенбиз. Намазны мунга дери да къыйырындан алгъан эдик, алай а бюгюн да, иншааллах, намазны халыны юсюнден айтырыкъбыз. إن الصلاة ركن من أركان الإسلام. Хакъ керти болуб, намаз ол ислам динни беш багъанасыны бириди. Кеси да къайсы болса да бир багъанасы тюлдю. Кеси да ла иляха илляллахдан сора келген багъанады. Аны Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам бошунакъгъа эсгермегенди ол халда. Алайда аны магъанасы уллу болгъаны ючюннге эсгергенди. Хакъ керти болуб, намаз муслиман адамны иеси бла байлагъан затды. Ким намаз этген болса, ол байламлыды кюнюне беш кере Аллахы бла. Ол, къарнашларым, уллу затды. Ол уллу затды, адам Аллахы бла байламлы болуб турса, ол анга бегимликди бу дунияда да, эм да ол бир дунияда да аягъы бегирге ол себебди. Хакъ керти болуб, намаз хар адамны башына борчду, эр киши болсун, тиширыу болсун. Аллах Субханаху уа Тагъала намазгъа иман деб алай айтханды. Аллах Субханаху уа Тагъала Къуранда намазгъа иман деб алай айтханды. Сора адамны иманы болургъа боллукъмуду намазсыз? Аллах Субханаху уа Тагъала айтханды: «وما كان الله ليضيع إيمانكم». Биз билебиз, Мединагъа кёчгенлеринде биринчи заманда Меккада да, Мединада да намазны къайры къылгъанла, Иерусалимге айланыб къылгъандыла. Сора чууутлула хыликке этиб тургъандыла муслиманланы: «Сиз динигиз толу эсе, ашхы эсе, сиз бизни къыблабызгъа айланыб нек намаз этесиз? Ары нек айланасыз?» — деб хыликке этиб турсала, ол зат Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны, муслиманланы къыйнагъан этгенди. Сора Аллах Субханаху уа Тагъала: «فول وجهك قبل المسجد الحرام» деб аят ийгенди. Сен айландыр бетинги Масджидил Харам, Меккада Кааба таба айландыр деб алай аят келгенди. Ол аят келген сагъатда Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам келечиле ийгенди межгитлеге: «Барыгъыз, билдиригиз, бизни къыблабыз тюрленди», — деб. Бир межгитге келиб, кириб, намаз къыла тургъанлай, кин орта деб келеди, экинди деб келеди, Аллаху аълам. Намаз къыла тургъанлайына келечи айтхан этгенди: «Джамагъат, къыбла ауушуннган этгенди», — деб. И намазда тургъанлай, намазны бёлмегенлей, чыкъмагъанлай, джамагъат бурулуб, башха имам аллына чыгъыб, намазны толтургъан этгендиле. Сора адамла сагъышлы болгъандыла. Бизни бу намазыбыз къалай болду? Джартысы ары айланыб, джартысы бери айланыб, неда анга дери къылгъан намазларыбыз къалай болду деб сагъышлы болсала, Аллах Субханаху уа Тагъала аланы джюреклерине рахатлыкъ ийгенди. Не бла? Аллах Субханаху уа Тагъала сизни иманыгъызны аджашдырлыкъ тюлдю деб. Ай, намазыгъызны аджашдырлыкъ тюлдю деб. Кертиси бла да, Аллах Субханаху уа Тагъала кишини намазын да аджашдырлыкъ тюлдю. Богъан намазны да, этилген намазны да аджашдырлыкъ тюлдю. Эм да этилмейин болмагъан намазла да, къылынмагъан намазла да Аллахыбыздан джукъгъа бугъарыкъ тюлдюле. Аллахыбызгъа хар не туурады, ахийлерим. Сорулгъан этерикди адам этмеген намазы ючюннге. Джууаб берликди ол къылгъан намазы ючюн да, эм да сууаблыгъын аллыкъды адам этген ишлери ючюннге. Эм да, къарнашларым, Аллах Субханаху уа Тагъала ачыкълайды бизге намазны орнун, уллулугъун не бла? Борч этгени бла. Биз билебиз, богъан фарызла джерде борч богъандыла. Аллах Субханаху уа Тагъала джерде борч этгенди аланы, амма намазны Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны Меккадан Иерусалимге элтиб кечеси бла, уллу муъджиза этиб, чудо этиб, андан да Джибрилни анга нёгер этиб, кёкге чыгъарыб, Джибрил алейхиссалам: «Мен былайда тохтадым, меннге мындан ары барыргъа эркинлик джокъду, бар, Мухаммад», — деб, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны ашырыб, сора Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала алай борч этген намазны. Бошунакъгъамы богъанды ол затла? Уаллахи, бошунакъгъа болмагъан. Уаллахи, Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бир затны да бошунакъгъа этмейди. Бир харифни да бошунакъгъа джазмагъанды Аллах Субханаху уа Тагъала. Эм да Аллах Субханаху уа Тагъала борч этгенинде беш уахтыны 50 намазча бир сууаблыкъ джазгъанды. Биз билебиз хапарны барын да, 50-ден башланыб, тюшюб, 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 бешге тохтагъанын. Алай а сууаблыгъы къалгъан этгенди аны 50-де. Къаллай уллу ашхылыкъ береди бизге Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала. Аллахыбызны кючю, къарыуу джетмей къаллыкъ тюл эди бизге борч этиб намазны. «Бу сизни борчугъузду мени аллымда, этигиз намазны», — десе, биз аны этген этерик эдик. Аны бла къалмай, ол борчну юсюне къаллай бир сууаблыкъ, къаллай бир ашхылыкъ береди бизге Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала. Къарнашларым, адам айтыргъа боллукъду: «Ай, намазымы джетишдиралмайма, андан къалгъаныма бир да игиди, ма олум да игиди, бум да игиди, джюрегим да тазады», — деб алай айтыргъа боллукъду. Алай а ишни эм башына къараргъа керекди. Ишни эм башына къараргъа керекди. Кимни намазы джокъ эсе, кимни намазы асхай эсе, аны къалгъан ишлери иги болургъа мадары джокъду. Мадары джокъду, ол сени кёзюнгде игиди. Бизни кёзюбюз бла къаралмайды адамны халына. Дин бизни кёзюбюз бла къарамайды. Аллах Субханаху уа Тагъала бизге не буюргъанды? Аллах Субханаху уа Тагъала къарайды анга. Не затды игилик, не затды ашхылыкъ, не затды тазалыкъ деб Аллах къарайды. Кимни намазы джарсыучу болса, дейди, аны къалгъан ишлери андан да бек джарсыйдыла, дейди. Аллах Субханаху уа Тагъала не айтханды? Намазларын джарсытыучулагъа, къоюучулагъа, этиб башламагъанлагъа тюл, неда этиб башлаб къоюб олтургъанлагъа тюл, намаз къылыб тургъанлагъа, кюн сайын, алай а намазларын джарсытыб тургъанлагъа Аллах Субханаху уа Тагъала сёз бергенди, обещать этгенди. Не айтханды Къуранда? «فويل للمصلين» деген. Билдиргенди бизге хапар айтыб, джаханимни юсюнден, намазын джарсытханны джаханимге джыймай къоярыкъ тюлме деб айтмагъанды. Алай ангыламагъыз. Алай Аллах Субханаху уа Тагъала бизге хапар айтыб билдиргенди, намазларын джарсытыучуланы не зат сакълагъанын ол бир дунияда. «ويل» дейди. «ويل» десе, ол не бек ачыулу азабды, неда джаханимде бир ёзенди. Ол кимгеди, къарнашларым? Ол намаз къылгъан адам намазына эссизлик этсе, хакъын бермесе, алимле айтхандыла, ол намазын уахтысындан чыгъарыб къылыучугъады деген. Намазны уахтысындан чыгъарыб къылыучугъады деген. Ол сен бла мени юсюбюзденди, былайгъа келгенлени юсюнденди. Этиб къойгъан этебиз бир-бирлерибиз алай, намазыбызны чыгъарыб къоябыз, эртден намаз, экинди. Адам ишге къызады да, экиндиде намазын уахтысын ётдюрюб къояргъа боллукъду. Алай Аллах Субханаху уа Тагъала айтхан: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى». Сакълагъыз, сакъ болугъуз сиз намазларыгъызгъа, эмда орта намазгъа, экиндиге деген. Эртден намазыбыз а уа? Эртден намазыбызны халы неди? Адам ингирде джатхан сагъатда телефонун алыб, будильнигин 7:30-ге салса, 8 сагъатха ишге барма деб. Къайдады иман? Къайдады иман? Аллах Субханаху уа Тагъала намазгъа иман деп атагъан эсе, ол адамны намазы джокъ эсе, иманы къалайдады? Къалайдады, ахийлерим, иманы? Адам Аллахны аллына сюелсе, къыямат кюн къуллукъларыны ичинде эм биринчи намазы соруллукъду, дейди. Аны бла къалмайын, намазы соруллукъду да, ол адамны намазы тыйыншлы болмаса, не хаджилигине къараллыкъ тюлдю, не оразасына къараллыкъ тюлдю, не зекятына къараллыкъ тюлдю. Не ат айтасыз андан башха, не къуллукъ излейсиз андан башха? Башха джумушуна къараллыкъ тюлдю. Намазы джарсыгъан эсе, намазын тёлеп, Аллахны аллында джууабын берип, андан сора къараллыкъды о бир затларына. Ай, адамны намазы джарсыгъан эсе, Аллахны аллында башха джумушларына къараллыкъ тюлдю. Мен аллай игиме, мен ачыкъма, мен игиме, мени джюрегим иман былайдады деген болушурукъ тюлдю. Ачха джоюп тура эсенг да Аллах джолунда, хаджиликге джюрюп тура эсенг да, ораза тута эсенг да, намазын джарсытхан адам биринчи намазы соруллукъду, дейди. Ахийлерим, ол былайдача боллукъ тюлдю. Ол экзамен боллукъ тюлдю. Ол кюн адам Аллахны аллына сюелип, не насып табаргъа сюелликди, не да мингле бла джыллагъа Аллахны тюзлюкчюлюгю бла терслигине азап бла чегерге бойнуна тюшерикди. Аллах Субханаху уа Тагъала бизден излейди, 24 сагъатны береди да кюнню ичине, ол 24 сагъатны ичинде не ариу къылгъан адам да намазын, 1 сагъат къыллыкъды. Болгъан намазын да джыйса, бирге абдези бла, сюннети бла намазын 1 сагъат къыллыкъды. Бизни Аллахыбыз тыйыншлы тюлмюдю адам 24 сагъатны ичинден 1 сагъатын Аллахха берирге? Бизни Аллахыбыз тыйыншлы тюлмюдю? Не болгъанды бизге? Аллахны аятларын эшитмейбизми биз? Файгъамбарны хадислерин эшитмейбизми биз? Не болгъанды? Нек сингмейди ол бизни джюреклерибизге, ахийлерим? Джюреклерибизни тот басхан этгенди. Эм уллу борчуна Аллахны, анга сансызлыкъ этсек, джюреклерибизни тот андан башха не бла басарыкъды? Не болгъанды бизге? Дауубузму барды бизни Аллахха? Бизге берген затларындан джаратмагъан затынгмы барды? Не болгъанды? Санынгда, чырайынгда, сыфатынгда, рысхынгда, юйюнгде, юйдегингде не зат барды? Не джарсыуунг барды, не тарыгъыуунг барды, не дауунг барды сени Аллахха, къарнашым? Уаллахи, джокъду бир адамны да Аллахха дауу. Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала тюзлюкчюдю. Кеси кесине харам этгенди артыкълыкъны, эм да къулларыны ичинде этгенди Аллах Субханаху уа Тагъала артыкълыкъны харам. Киши сагъыш этмесин, меннге Аллах анга бергенни бермегенди деп. Хо, алхамдулиллах, хар адамгъа да Аллах Субханаху уа Тагъала бирча бермейди дунияны. Не сыфатны, не чырайны. Алай а ол сеннге бергенинг, Аллах ол сеннге берген ашхылыкълары. Уаллахи, адам сау джашауун, кюнюне 1 сагъатны тюл, сау джашауун мангылайын джерден айырмагъанлай къуллукъда ётдюрсе да, тёлеп башын алаллыкъ тюлдю. Тёлеп башын алаллыкъ тюлдю. А бизни ичибизде аллай бир къыйынлыкъ джетген, бушуу джетген джокъду, ахийлерим. Бизге бир ийне чанчылса, биз кесибизге, бизге джетген кишиге джетмеген деп сагъыш этебиз. Аллай затла джокъду, ахийлерим. Аллах Субханаху уа Тагъала сеннге берген эсе да бир затны, сынамны, не чырайынгда, не сыфатынгда, не саулугъунгда, не рысхынгда, не юйдегингде, ол берген затына, ол сынагъан затына сени гюнахынгы кечдирирге излейди бу дунияда. Сени о бир дунияда Аллах Субханаху уа Тагъала халынгы иги этерге излейди. Джаннетде сени орнунгу кётюрюрге излейди. Сен аны ангылаялмайса анысына. Мен да ангылаялмайма. Билесе, но ангылаялмайса аны. Аллахыбыз бизге къаллай ашхы, къаллай джумушакъ болгъанын, къаллай бир ашхылыгъы болгъанын ангылаялмайбыз биз. Аллах Субханаху уа Тагъала айтады: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», — дейди. Сиз Аллахны ашхылыкъларын санаргъа умут этсегиз, санаяллыкъ тюлсюз, дейди. Къуру кёз кёрген бла къулакъ эшитгенни ашхылыгъын, ниъматын не бла тёлеп бошарыкъды адам? Джокъду анга тёлеу. Джокъду анга тёлеу, ахийлерим. Сиз бир кёзю кёрмеген, бир къулагъы эшитмеген адамгъа соруп кёрюгюз. Аны багъасы къаллай бирди деп. Къаллай бир кёзю къарагъаны ол Къуран окъургъа, неда межгитге джаяу джюрюрге къаллай бир кёзю къарагъанын соруп кёрюгюз да, ангыларыкъсыз, ангыларыкъбыз хар бирибиз бизге Аллахны ашхылыгъы юсюбюзде къаллай бир болгъанын. Урва ибн Зубейр деп аллай табиин болгъанды. Бир да сабырлы адам болгъанды ол адам. Анга баласы да ауушуп, аягъын да кесип тургъанлайына халифге къонакъда болуп, халифге бир адам келгенди, дейди. Сокъур адам. «Не болгъан сеннге, нек сокъур болгъанса?» — деп сорса, дейди, алай айтханды, дейди. «Меннге Аллах субханаху уа тагъала юйдеги да, рысхы да бир да кёп зат бергенди», — дейди. Бу джашагъан ёзенде джашагъанды. Малы ёзен ичинде, ёзеннге сыйынмагъан бир рысхысы, малы болгъанды. Аллах субханаху уа тагъала кюнлени биринде, дейди, сууну ийип ол ёзеннге, ол ёзен рысхысын да, малын да, юйюн да, юйдегисин да, барын да алып кетгенди. Джангыз кеси бла бир сют ичген аллай бир сабийчик къалгъан, дейди. И бир тюеси къалгъан. Тюеси къачхан этген, дейди. Тюени джетип тутама десе, аягъы бла уруп бетине, аны бла кёзю кёрмей къалгъан. Андан излеп тауушха сабийин табып келсе, сабийин бёрю ашап тургъан. Ол сабий, ол адам, ол эр киши бу дунияда джангыз кеси къалып кетген. Не рысхысы джокъ, не саулугъу джокъ, дейди. Ол адам инджиулюмюдю? Инджиулюдю. Алай Аллах субханаху уа тагъала аны сабырлыгъына аллай бир ашхылыкъла бергенди, аллай бир сууаплыкъла джазгъанды, джандетде аллай бир зат хазыр этгенди. Ол разыды ол бушууланы энтда 10 къат кётюрюрге. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияда сынаса да, ол бир дунияда ашхылыкъланы бермей къоймайды. Сора не дауубуз барды бизни Аллахха, Аллахны бизге ачыкъ буйругъуна сыйынмазгъа? Аллах субханаху уа тагъала айтады: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», — дейди. Хакъ керти болуп намаз борчду, дейди, муъмин адамлагъа уахтылары бла, дейди. Борчду. Ким къачан сюйсе къылыргъа тюл, уахтылары бла. Аллах субханаху уа тагъала ол сёзлени Къуранда кеси айтханды бизге. Кеси буюргъанды бизге, намазны борчлугъун билдиргенди. Не дауубуз бар бизге ол борчха сыйынмазгъа, Аллахны бизге ол буйругъуна сыйынмазгъа? Дагъыда Аллах субханаху уа тагъала айтады Къуранда, экинчи сурада, аллын башлайды: «ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه», — дейди. Алиф, лам, мимни магъанасын биз билмейбиз. «ذلك الكتاب لا ريب فيه», — дейди. Ол китапды, дейди. Ай, Къуран. Анда шек джокъду, дейди. «هدى للمتقين». Ол тюз джолну кёргюзтюучюдю кимге? Муттакъинлеге. Муттакъинле кимлелле? Аллахдан къоркъгъанла. Аллахдан къоркъгъанла ала муттакъинлелле. Аллахны ачыуу бла кеслерини араларында Аллах сюйген зат бла кеслерин сакълагъанла. Ол такъвады. Ол богобоязненность, орусча айтыргъа. А богобоязненныйле кимледиле? Ала уа: «الذين يؤمنون بالغيب». Ташалагъа ийнаннганла, «ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون», — дейди. Ташалагъа ийнаннганла, эм уллу таша кимди? Аллахыбыз субханаху уа тагъала. Биз анга ийнанабызмы? Ийнанабыз. Мёлеклеге ийнанабызмы? Ийнанабыз. Къыямат кюннге ийнанабызмы? Ийнанабыз. Ай, ийманыбыз барды. Ийнанабыз. Андан сора ишлерибизни ичинден Аллах нени эсгергенди эм биринчи? Ол ишинг болмаса, муттакъин болургъа мадарынг болмагъан не затды? Ол намазды. Къайдады, Аллахны къулу, богобоязненностинг? Сеннге Аллах субханаху уа тагъала 20, 30, 60, 80 джыл джашау бериб, сан-сыфат саулукъ бериб, мангылайынгы бир кере джерге салмагъан эсенг, Аллахым, сеннге шукур этеме деб джерге салмагъан эсенг, къайдады сени богобоязненностинг? Къайдады сени ийманынг? Неге ышанаса сен къыямат кюн? Аллах аллына сюеб соруу сорлукъ кюн. Эм биринчи соруллукъ джумушунг ючюн, намазынг ючюн неге ышаныб тураса бюгюн? Сеннге бюгюн Аллах субханаху уа тагъала алкъын тутуп тура эсе, джанынгы алмай, къайт Аллахынга. Башла намазынгы, келликди аллай кюн, сеннге мадар болмагъан. Сууаблыкъла джазылгъан китабынг джабылгъан кюн келликди. Ишле болмай, соруу болгъан кюн келликди. Аллах субханаху уа тагъала айтады: «يوم يدعون إلى السجود فلا يستطيعون». Аллай кюн боллукъду, дейди, Аллах субханаху уа тагъала буюррукъду, къыямат кюн сежде этигиз дерикди. Адамла сеждеге тёгюллюкле. Аллахны къуллары, Аллахдан сюд сакълап тургъан къуллары, билмей тургъан къуллары джандетгеми, джаханимгеми барлыкъла. Аллах субханаху уа тагъала бюгюнча чырт ачыуланып болмагъан деген кюн. Аллах буйрукъ берликди, сежде этигиз дерикди. Аллахны къуллары тёгюллюкдюле, дейди. Къайсы къуллары? Дунияда сежде этиучю къуллары. Ёбюрлери уа эталлыкъ тюлдюле, дейди. Дунияда мангылайын джерге салмагъан къулу, ол Аллахны аллында, Аллахны ачыкъ буйругъуна сыйыналлыкъ тюлдю. Ол дунияда этмеген затын Аллахны аллында эталлыкъ тюлдю. Сиз сагъыш этигиз, Аллах субханаху уа тагъала къыямат кюн сежде эт деп, адам къарышып, Аллахны буйругъуна ослушаться этсе, неге ышанарыкъды ол кюн Аллахны джумушакълыгъына? Къалай ышанарыкъды ол? Не бла ышаныргъа боллукъду Аллахны джумушакълыгъына? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: Анга намазны эсгергенлеринде айтханды, дейди: «من حافظ عليها», ким намазына сакъ болгъаны болса, дейди, «كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة». Ким намазына сакъ болгъан болса, дейди, анга ол намаз, дейди, боллукъду къыямат кюн нюр, дейди. Къыямат кюн сыратны ётген сагъатда адамлагъа, аллай адамла боллукъла, къарангылыкъ келген. Къарангы боллукъду. Ала аллындагъыланы джукъну кёрлюк тюлдюле. Аллында муъмин адамла ётген сагъатда аладан джылтырагъан нюрчюк бла къымылдаргъа кюрешгенле боллукъла. Амма кесини нюрю боллукъ тюлдю. Аллахына бойсунмагъанны нюрю боллукъ тюлдю къыямат кюн. Эм да бу дунияда да болмайды аллай адамны нюрю бетинде. Бу дунияда Аллах субханаху уа тагъала кимге нюр берген эсе бетинде, иншааллах, ол адамны ахыратда да нюрю болургъа ёч боллукъду, иншааллах. Ол адамны намаз нюрю боллукъду, дейди. Дунияда да, ахыратда да. «وبرهانا», бурхан десе, не зат? Далили боллукъду, дейди. Анга заступничество этген далили боллукъду. Бурхан ол далилди. Аллахны аллында аны муъмин болгъаны, Аллахны хакъ къулу болгъанына ол намазы анга бурхан боллукъду, дейди. «ونجاة يوم القيامة». Наджат десе ол спасение. Намазынг сеннге спасение боллукъду къыямат кюн. Неден? Аллахны ачыуундан. Неден? Аллахны наказаниясындан. Неден? Отдан. «وقودها الناس والحجارة». Къаллай отдан? Аны отуну адамла бла ташладыла, дейди. Ол отдан сеннге намазынг, иншааллах, спасение боллукъду. Къайдады сени ол намазынг? Къайдаса сен ол намаздан? «فمن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة», дейди. А ким ол намазлагъа, дейди, къадалмагъан эсе, бек болмагъан эсе, анга къыямат кюн боллукъ тюлдю не нюр, дейди, не далил боллукъ тюлдю, не спасение боллукъ тюлдю, дейди. Сора ол адам, «وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف». Ол намазы болмагъан адам къыямат кюн, хар адам умметине къысылгъа дыгалас этген кюн, хар адам файгъамбарны къатына джууукъ болургъа кюрешген кюн ким бла боллукъду, дейди? مع قارون. Къарун кимди? Муса алейхиссаламны къауумундан Фирауну министр экономикасыды. Сыйсыз рысхысы болгъан адамды. Аны рысхысыны ачхычларын 40 адамгъа джууукъ кётюрюп айланнгандыла къуру ачхычланы. Аллай адамды ол. Ол Аллахны джаууду. Аны Аллахха къуллукъ этгенинден, намаздан не тыйгъанды? Рысхысы тыйгъанды. Аны ызындан ким? Фираун. Фираунну кишиге танытыргъа керек тюлдю, Аллах бла сакъланайыкъ. Анга уа аны должности, аны бийлиги, аны патчахлыгъы къоймагъанды Аллахына бойсунургъа. Аны бла боллукъду, дейди. Уа Хаман, Хаман да Фираунну советниги болгъан, помощниги болгъан. Уа Убай ибн Халаф, Убай ибн Халаф да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам да Файгъамбаргъа джаулукъ этген къурайшит болгъан, Мекканы ахлусундан болгъанды. Аланы биргелерине болгъан къыямат кюн Аллахны ашхылыгъына, джумушакълыгъына къалай ышаныргъа боллукъду? Ол бары да не ючюндю? Намаз. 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 Кюнюне 1 сагъат заманынгы Аллахынга шукур этерге керекли затла ючюннге, шукур эталмай эсенг да, Аллахны ачыуундан, кючлюлюгюнден къоркъгъандан бюк белги Аллахха. Субханаллах. Биз дунияда кёребиз адамланы, бир джумуш зат тиленсе, ох, аны джумушун этмей боллукъ тюлдю, ол меннге алай джарагъанды, былай джарагъанды, ол меннге аллай ашхылыкъ этгенди. Ол сельсоветде ишлейди, ол правительствода ишлейди, ол аллайды, аны джууугъу, аны къайыны, анга джумушун этмесенг боллукъ тюлдю, дейди. Эй Аллахны къулу, сеннге сельсовет Аллахдан кёпмю джумуш этген? Сеннге ол чиновник Аллахданмы кёп ашхылыкъ берген? Сен аягъынгы суутмайын, аны джумушуна чабаса да, ач да болуп, джарсыгъан да этип, сууукъ да болуп, сени джокъдан бар этип джаратхан Аллахынга, сеннге сыфат, сан берген Аллахынга, рысхы, мюлк берген Аллахынга, сууаплыгъынгы джазгъан Аллахынга, гюнах джазгъан Аллахынга, хар не аны къолунда болгъан Аллахха, сеннге къыямат кюн сюд этерик Аллахынга къалай белинги бюгюп намазынгы этмейсе? Къалай бойсунмайса? Эй Аллахны къулу, сен Аллахны къулума деп къалай айтаса? Когда сен адамланы къулларыса, Аллахха къуллукъ этмейин, адамлагъа къуллукъ этесе. Къалайдады сени Аллахха къуллугъунг? Адамны къулуса сен, Аллахны къулу тюлсе. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: эр киши бла, адам бла, эмда ширк бла гяуурлукъну арасы намазды, деген. Аллай ауурду намазны халы, къарнашларым, ахийлерим. Бюгюнлюкде биз былайда сюелип, намаз къылгъан муслиманлымыды, муслиманлы тюлмюдю, гяуурмуду, тюлмюдю, ол затны юсюнден сёлеширге сюелмегенбиз, уаллахи, былай. Адамларыбызны уятыргъа сюелгенбиз. Адамларыбыз уянсынла кеч болгъунчунга дери. Уяннганла да бегитсинле, джюреклеринде орналсын хакъ сёз деп, аны ючюннге сюелгенбиз. Эй, бюгюнлюкде Аллахны ашхылыкъларын ашап джашагъан адам, Аллахны хауасы бла солуп, Аллахны сууун ичип джашагъан адам, сен разымыса кесинге, исламский умманы учёныйлери сени юсюнгде тартыш болуп туралла. Бу адам муслиманлымыды, огъесе муслиманлы тюлмюдю, дейле сеннге. Сени юсюнгден айталла. Бу адам ауушса, муну джаназы къылгъан тыйыншлымыды бу, огъесе тюлмюдю, дейле сени юсюнгден. Бу адам кесген этни ашаргъа боламыды, болмаймыды, дейле сени юсюнгден. Сен дунияда, ол меннге алай айтханды, ол меннге аллай сёзле айтханды деп, кёкюрегинги джыртыргъа чабаса. А ол сёзле джукъ да тюлдюле. Айтылды, кетди, алхамдулиллах, ол только сени я дегенинги задевать этгенди. Амма сени керти ким болгъанынгы учёныйле обсуждать этелле. Алимле тартышалла. Сен муслиманлымыса, огъесе фасикъмыса? Гяуурмуса сен? Гяуурмуса, огъесе фасикъмыса, дейле. Гяуур, Аллах бла сакъланайыкъ, ол белгилиди. Фасикъ кимди? Фасикъ болгъа разымыса сен? Аллахны ачыуун кесине тыйыншлы этген адамды фасикъ. Гяуурлукъдан аз даражада болгъан, уллу гюнахлада хаман этген, уллу гюнахлагъа батылгъан адамгъа фасикъ дейле. Намазны къойгъан адам эм уллу гюнахланы бирин этеди. Намазы болмагъан адам эм уллу гюнахланы бирин этеди, къарнашларым. Ким разыды кесине ол атны ататыргъа, ол атны чакъырыргъа? Болмагъыз киши да разы, ахийлерим. Кюнюне бир сагъат сени не насыплы этерикди, не да ёмюрлюкге джарлы этерге боллукъду. Альхамдулиллах, бизни мазхабыбызда намаз этерге, этерикме деб талпыб, излеб, эте, къоя, этерикме деб тургъан адам, намаз этерикме, намаз борчду, хакъды, этерикме дегенни гяуургъа санамай. Хорошо, фасикъ болургъа разымыса сен? Сени сёзюнг алынныкъ тюлдю. Бир олтургъан джерде сёлешеме десе, джаб аузунгу, сен кимсе, сен фасикъсе, сени намазынг джокъду деб сеннге алай айтыргъа керекди. Бизни обществобуз, джамагъатыбыз, миллетибиз асыры артына кетгенден ол затла кишиге айтылмайла. Амма бегиген джерде, муслиманла бегиген джерде намазы болмагъан адам муслиманнга тергелсе да, аны сёзю алынмайды. Фасикъ болгъаны ючюннге. Разымыса сен ол затха, къарнашым? Болма разы. Уаллахи, ол разы болурча зат тюлдю. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ол бары да, къарнашларым, намазына къарыусузлукъ этген адам эди. Ол затны юсюнден да кёб айтырчады. Намазын этген адамгъа Аллах субханаху уа тагъала не ашхылыкъла хазырлагъаныны юсюнден да кёб айтырчады. Алай а бизни анга да заманыбыз джокъду, ахийлерим. Намазын этген адам, муъмин болгъан адам. Нек десенг да, намазын этмеген адам муъмин болмайды. Анга не ашхылыкъ барды? Анга эм уллу ашхылыгъы ол биягъында эсгерилген хадисде. Анга къыямат кюн Аллахны аллына сюелсе, къыямат кюн сыратха барса, аны нюрю боллукъду. Аллахны аллына сюелсе, къыямат кюн аны нюрю боллукъду. Анга бу дунияда да берилликди нюр. Нек? Нюр не затды? Светди. Нюр болса, адам кёрген этеди не болгъанын, къайры баргъанын, не этгенин, аманлыкъдан тыйылгъан этеди. Адамны намазы аманлыкъдан тыйгъан этеди. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, дейди. Хакъ керти болуб, намаз адамны гюнахдан, хылымлыкъдан тыяды, дейди. Ол нюрдю адамгъа дунияда, эм да нюрдю адамгъа ахыратда, эм да Аллахны аллында анга худжады, бурханды, доказательстводу аны муъминлигине, иншаАллах. Эм да Аллахны ачыуундан къутулургъа мадарды намаз. Эм да намаз, уахтысында, заманында къылыннган намаз Аллахха эм сюйюмлю ишлени бириди. أحب الأعمال إلى الله الصلاة في وقتها. Аллахха эм сюйюмлю ишлени бири, ол хадисде юч зат келген. Биринчиси, заманында къылыннган намаз. Намаз, намаз, башха зат тюл. Эй Аллахны къуллары, намазны сууаблыгъын къоюгъуз, намазгъа чакъыргъан адамны сууаблыгъын. Намазгъа чакъыргъан адамны сууаблыгъын, муаззинни сууаблыгъын билсегиз, бир-биригиз бла эришир эгиз, чёб атар эгиз, дейди. А намазны халы къалай боллукъду, ахийлерим? Андан да ашхыды. Андан да уллуду. Ким эртден намазны къылса, дейди, уахтысында къылса, кереклисича къылса, кечени бир джартысын намаз къылыб ётдюргенча аллай бир сууаблыкъ аллыкъды. Ким джатсы намазны къылса, кечени ол бир джартысын да намаз къылыб ётдюргенча. Ай, джатсы бла эртденни намазны джамагъатда къылсанг, сау кечени намаз къылгъанча бир сууаблыкъ джазыллыкъды сеннге. Ким межгитге келиб олтуруб бир намаздан бир намазгъа дери сакъласа, дейди, ол сакълагъан заманын тохтаусуз намаз къылыб тургъанча бир сууаблыкъ аллыкъды, дейди. Намазны сакълагъанынг ючюн. Межгитлени быллай сыйлары нек барды? Адамланы намазгъа чакъыргъаны ючюннге, намазгъа джыйгъаны ючюннге. Кертиси бла да бир намаз бир намазгъа дери, дейди. Ол не затды? Ол гюнахланы кечдирген затды. Бир намазны этиб, къылыб кетиб, адам бир тез сёлешгени болса, бир гюнах иш этгени болса, келиб ол бир намазын этсе, ол затлары кечилген этеди, дейди. Анга хазырланама десенг, не этесе? Абдез аласа. Неге? Намазгъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды? Къалай кёресиз сиз, сизни юйюгюзню аллы бла ариу къобан баргъаны болса, сиз ол къобандан кюнюне беш кере джуунуп турсагъыз, юсюгюзде кири къаллыкъмы эди деген. Огъай. Аны кибикди абдез алгъан. Аны кибикди намаз къылгъан. Ким межгитге барса, дейди, хар атлагъан атламына сууаплыкъ джазылса, ёмюрюне гюнахы кечилсе, не зат керекди бизге, ахийлерим? Не ачха джой демесе, не джер сюр демесе, не башха зат эт демесе, намазынгы кел да намазынгы къыл десе, ким намазгъа сюелсе, дейди, аны гюнахларын алып келип, аны юсюне салалла, дейди. Сора адам рукугъа барса, дейди, гюнахларын, сууаплыкъларын дедим, гюнахларын юсюне салалла, дейди. Сора адам рукугъа барса, дейди, ол гюнахлары тёгюлюп башлайды, дейди, юсюнден. А биз не этебиз? Рукугъа барып, былай белибиз тюзелгенлей, эрлай ызына турабыз. То есть, гюнахларыбызны тёгюлюрге да къоймайбыз. Рукуда кёбюрекчик тур. Андан ёрге турсанг, сеждеге бараса. Сеждеде тургъан сагъатда энтда тёгюледи юсюнгден гюнахларынг. Сеждеде кёбюрекчик тур. Тёк гюнахларынгы юсюнгден. Абдез алсанг, абдез алгъан суулары бла къолларынгдан, бетингден, аягъынгдан гюнахларынг джуулалла. Азмыды гюнахыбыз? Огъесе бир башха базгъан затыбызмы бар бизни Аллахны аллында? Джумагъа намазын, намаз сууаплыгъын билебиз, субханаллах. Ким ашыгъып келсе джумагъа, тюе кесип садакъа чачханча бирди, дейди. Андан сора тууарча, андан сора къойча. Къачан этебиз биз ол затны? Къайсы бирибиз тюе кесип садакъагъа чачханды? Неда тууар кесип? Бар эсе да азды. Мадар да джокъду. Джумагъа келирге бар мадар? Барды. Барды. Къыяма Аллах, джандетге ётсек барыбыз да, иншаллах, Аллах барыбызны да ётдюрсюн. Джандет ахлуладан этсин. Джума кюн Аллахыбызны кёрюрге джыйыллыкъбыз. Айтханды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахына ол кюн адамла джумагъа келгенлерине кёре джууукъ боллукъла, дейди. Ким келип имамгъа джууукъ болса, дейди, ол ол кюнде Аллахха джууукъ олтурлукъ, дейди. Андан уллу ашхылыкъла адам не зат бла алыргъа боллукъду? Ол бары да намазны юсю блады, ахийле. Ол бары да намазны юсю блады. Ол биз эссизлик этип тургъан намазны юсю блады. Этгенле да эссизлик этип этебиз. Этмегенлерибизни уа Аллах джазыкъсынсын. Аланы уа Аллах хакъгъа бегитсин джюреклерин, намазгъа байласын барыбызны да, уллубузну, гитчебизни да. Аллах юйлерибизде намаз этмеген адам къоймасын. Алай а биз себеп этерге керекбиз. Сен да, мен да, барыбыз да. Ол зат болур ючюннге. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Файгъамбарыбызгъа кёп салауат салыгъыз. Аллахны саламы анга болсун. وأقيموا الصلاة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.